Quizá lo esté, pero ahora soy el rey del bosque, nena. Cuando unos conejos 100%, la gente te mira fatal. Peludo y tapón y un poco orejón, seguro que les caes muy mal. Pero hay que tener ambición de poder para vencer a la capero en cuestión. Y ya sé que odiarán mi malvado plan, pero el rey de los bosques soy yo. Con los dulces los críos se pirrarán, mi plan nunca puede fallar. El bosque estará dominado por mí, para siempre viviré como un raja. Este año hemos prosperado mucho. Mangar las recetas era la fase 1. Ahora la fase 2 consiste en añadir mi ingrediente especial a todos los dulces. Una cosilla a la que yo llamo Boingonium. Hace que mis dulces sean más irresistibles. Cliente feliz. La fase 3 es más complicada. Necesito muchas propiedades en la montaña, así que haré que la competencia vuele. Ah, y no es una metáfora. Vamos a hacer que vuelen por los aires, ¿sabes? Sí, lo he pillado. Y ahora que tengo los secretos de tu abuelita, me temo que vas a tomar el expreso dinamita a casa. Y a partir de hoy la gente me respetará, porque el rey de los bosques soy yo, oye. El rey de los bosques soy yo. ¡Vamos allá, chicos! Porque el rey de los bosques soy yo. Te han engañado, bonita. Oh, yeah. Buñuelo.